À Saint-Georges de Bouélier, puisque la forêt lumineuse, au Saint-Georges de Bouélier, t'ouvrir les sentiers familiers des bacchantes et des faneuses, puisque, dans leurs agrestes courses, les nymphes qu'adore le vent, surent extasier souvent ton âme heureuse au bleu des sources, puisque tes yeux splendides de vert, la nature et ses vertes granges, au fracas de flammes étranges, soudainement se sont ouverts, puisque la foi stèle tes yeux, et que les strophes de lumière, que ta lyre dérobe aux cieux, épanouissent les chaumières, puisque notre terre bat toute, au cœur de ta lyre enivrée, et qu'à genoux le monde écoute la voix des héros que tu crées, puisqu'au bois où tu la promènes, sous l'éternel soleil des nids, et glisse et penche en pleurs bénis, qui font briller tes mains humaines, puisque ta jeune âme qu'enchante la voix des brises et des eaux, tressaille l'âme des roseaux, aux vivantes harpes vibrantes, puisque, tremblant, tu te recueilles, lorsque les rossignols troubleurs, qu'éclairent les flambeaux des fleurs, mêlent leur hymne au bruit des feuilles, puisque pour t'adorer sans doute, une blonde escorte d'enfants agite des lits sur la route, où chantent tes pas triomphants, puisque tu viens, éclaboussant, d'allégresse la joie des roses, et que, dans nos nuits, ta lyre rose, je t'ai décrit resplendissant, puisque, sous d'admirables dais, tu charmes les fleurs que tu foules, magnifique Dieu qu'attendait l'âme douloureuse des foules. Tu es celui qui porte la grâce et les prophétiques rayons. Sur nos chemins noirs tes haillons laissent de flamboyantes traces. Gloire à toi que salue l'azur et que la terre heureuse adore. Ta voix fait, dans les matins purs, surgir la foi dont tout se dort. Tu es l'Orphée des demains promis. Comme un soleil, lui, ta pensée sur l'humanité harassée. Gloire à toi qui nous as soumis. L'aurore des terrestres fêtes se lève, chantante, aux clartés de tes sombres yeux de prophète. Salut, doux porteur de beauté. L'azur parade d'antiques flammes, ton vaste front illuminé, ton lutte dans le désert des âmes, tel un flambeau d'or, a tonné. Tu nous viens, sein de fleurs, prêchant le culte de la vie splendide. Vers l'éternel Isis tu guides les hommes que troublent tes chants. Tu jettes à l'humanité qui, vieille hélas, balbutie tes éclatantes prophéties en rythme beau comme un été. Le vent sur les âmes meurtries, un flamboiement de chants nouveaux, tu solennises les travaux de l'homme qui peine et qui prie. Tu portes la manne de joie qui fleurira dans tous les yeux, la plaine où dort le blé joyeux, au son de tes hymnes, on doit. Les monts, les forêts et les champs t'élèvent des apothéoses, et, dans l'allégresse des choses, ton beau luth embrasé de chants, à l'éclair des foudres pareilles, convie les hommes solitaires aux belles fêtes de la terre, aux saintes rondes du soleil. Chantre d'églé, de l'aube des sources sonores, en qui la belle voix des dieux a resplendi. La mer s'enfle vers toi des chants qui vont éclore, quand les merveilleux enfants des hommes t'ont dit.
Tu nous révélas l'ordre et la beauté des choses, toi que les bois ont enivré de rire blanc. Tu sais l'hymne des lys et des orphiques roses, et tu fleuris nos fronts de myrrhe te consolant. La nymphe aux sombres yeux d'azur fut ton élu, son cœur pacifia ton cœur. Quand tu nous vins, les ombrages t'avaient appris les mots divins. La terre t'avait dit, héros, je te salue. Au temple gronde un cœur de verdoyant clairon, que les sureaux pieux investissent d'ombelles. L'heureuse Amadriade avait mis à ton front la clarté des levants et des étoiles belles. Flore t'offrait l'éclat de ses seins nus ou d'or, un ciel mystérieux de grappes ruisselées. Tu revenais, plus grand, l'âme toute troublée, de ton hyménée chaste avec les sources d'or. La beauté sanglotait, en deuil comme une veuve. Ton luth brillait du sang des dieux dont il éteint, et dans la gloire éblouissante des matins, tu jetas la douceur de tes paroles neuves. Tes poèmes moitaient de baiser les chemins. La vie vers toi tendait ses beaux bras de faunesse. Tu disais, chantons l'amour pour qu'elle renaisse. Et les vierges joignaient leurs étoilantes mains. Et les méchants obscurs qui s'en vont régnant, l'opulente rythmie des moissons et des brises, les femmes que le cœur des fleurs n'a point éprise, tous, au bruit des clartés, te suivaient en priant. Tu répondis, les sycomores et les houx, dans l'urne de mon cœur mirent l'encens des joies. Et si mes chants sont beaux, c'est pour que l'homme croie à la vie qui triomphe au creux des vallons roux. Ainsi qu'à l'amour, lui, aux fêtes des matins, et sur les prairies ruisselle mon ivresse, je viens exalter l'œuvre et bercer le destin de ceux dont l'âme lasse éclose à l'allégresse. Puisque la foi se fane et que les pauvres pleurent, indifférents au soir qui me laisse troubler, je viens mêler, au seuil des rustiques demeures, toutes mes stances d'aube au tremblement des blés. Médisant la candeur des humbles dans l'étable, je fais luire la joie sur leurs plaintifs foyers, pour que toujours le pain ensoleille leur table, et que leurs doigts d'enfants se joignent pour prier. Et je conduis, avec des chants, leurs pas obscurs, vers tous les éblouissements qui me bercèrent, voulant que les coteaux fassent leurs yeux plus purs, et l'azur apaisant, plus douce leur misère. Et comme sur la glèbe douloureuse, ils prient, sans que le ciel s'en trouve à leurs sanglots, afin que tout sur notre terre sainte leur serait, j'apporte les clartés d'amour dont ils ont faim. Eux chantaient, verse-nous ta flamme cadencée, toi qui portes la grâce et la bonté du juste. Ton luth, bénissons l'homme et son labeur auguste, et pend le vin de vie en lyrique rosée. Ton âme pure, au son des chants, ruisselle toute, tu veux d'harmonieux rayons tous les vouloirs, en toi le sang des terres bat, et l'on t'écoute, ainsi compris à l'heure où naissent les grands soirs. Ivre d'amour, ton luth disperse au vent humain, comme un vin de lueur les semences croyantes, tu domines le monde, et les mers flamboyantes ont soufflé des éclairs d'épopée dans tes mains. L'âme du monde brûle aux flammes de ta foi, d'où chantre, et nous nous prosternons devant ta lyre. Ton héroïque muse a nourri nos délires. Eurydice s'en vient, suppliante, vers toi. La terre immense, crie d'allégresse en voyant tes clartés. Et demain, sur les bouches des hommes, comme un vaste feu d'or fulgure au sombre dôme, ton beau nom immortel volera, flamboyant.